me llegó esta carta de mi primo Rodolfito. Querido Primo Pepis. Hola, ¿cómo estás? Te mando este dibujo de mí cuando me enojo. Saludos, Rodolfito. Qué chistoso, Rodolfito. Es que Rodolfito así se ve cuando se enoja con su hermanita Carla. Le sale el umbro de la boca. Le voy a escribir a mi primo Rodolfito. Yupi, yupi, yupi. Le voy a escribir, le voy a hacer un dibujo. Hola amigos, bienvenidos a la hora del cuento. Con mi amiga Marisela y yo, Pepis. Hello, friends. Hola amigos, How are you? ¿cómo están? I'm very well, thank you. Yo muy bien, gracias. And how about you? ¿Y tú qué tal? Welcome, friends. I'm so glad you're here. Bienvenidos amigos, me da mucho gusto que esté con nosotros. What do you have there, Pepis? Uy, una carta de mi primo Rodolfito. Es bien chistoso y me encanta cartearme con él. Does your cousin live far? Sí. Pero nos escribimos cartas y nos mandamos dibujos. What a great idea! Writing to each other and sending drawings. How fun! Hey, that reminds me of the book I brought to read today. Dear Primo, una carta para ti. Dear cousin, a letter for you. And it's written by a really interesting fellow called Duncan Tonatiuh. And he's really interesting because, he's bicultural. He was raised in Mexico and in the U.S. and knows how to speak both languages and enjoys both cultures. So that's why he wrote this award-winning book. And that reminds me of my friends over at Harrison High's ESL class. Well, they are bicultural too. They come from different countries around the world. And those kids, I bet it's not easy because they leave behind grandparents and cousins and uncles and friends and their old school to come live here. Well, like my friend Andrea. I feel sad when I take the picture because it's the only picture with my grandparents. I feel happy because I love them. I miss them. Andrea's grandparents live in Chiapas. She hasn't seen them in 2 years. Uy. Or my friend Juan Pablo. Here's Juan Pablo with some of his friends back in Cárdenas. When my family decides to come to the United States, I feel very sad because I knew that I will leave all my friends and family in Cárdenas. Ay, los ha de extrañar mucho. Or my friend Futu, who's made a lot of friends since he got to Evansville. When I moved to Evansville, I had no friends. I sat inside our house watching kids playing in the Cedar Hall playground from my big window. Ay, qué valientes son esos niños. Yes, those kids are very brave, Pepis. And how about if we start our book now? Yay! Yippee, yippee, yippee. Dear Primo, una carta para ti. Dear cousin, a letter for you. Written by Duncan Tonatiuh. Me acaba de llegar una carta de mi primo, my cousin Carlitos. Yo vivo en Estados Unidos y él en México, de donde es mi familia. Tal vez algún día nos conozcamos. Cool! I just got a letter from my primo, my cousin Carlitos. I live in the U.S. and he lives in Mexico. That's where my family's from. Maybe someday we'll get to meet. Dear Primo Charlie, ¿cómo estás? ¿Te preguntas como yo cómo es la vida muy lejos?
Vivo en una granja rodeada de montañas y árboles. Mi familia cultiva muchas plantas, como el maíz. Tenemos un burro, pollos y un gallo. Cada mañana el gallo canta y canta. Dear Cousin Charlie, how are you? You ask yourself like I do. How is life so far away? I live in a farm surrounded by mountains and trees. My family grows a lot of plants like maize, corn. We have a donkey, chickens, and a rooster. Every morning the rooster sings and sings. Dear Primo Carlitos, yo vivo en la ciudad. Desde mi ventana puedo ver un bridge y los coches que pasan veloces. También alcanzo a ver los skyscrapers, que son edificios tan altos que les hacen cosquillas a las nubes. De noche, las luces de la ciudad se parecen a las estrellas que hay en el cielo. Dear Cousin Carlitos, I live in the city. From my window, I can see a bridge and the cars that zoom by fast. I can also see the skyscrapers. Those are buildings that are so tall that they tickle the clouds. At night, the lights from the city look like the stars in the sky. Cada mañana voy en mi bicicleta a la escuela. Paso al lado de perros y de un opal. Every morning, I go to school on my bicycle. I pass by some dogs and a cactus. Yo tomo el subway para ir a la escuela. El subway es como una larga serpiente de metal que viaja por túneles que hay debajo de la tierra. I take the subway to go to school. The subway is like a long metal serpent that travels underneath the earth. Ay, ¿tú cómo te irías a la escuela? ¿En bicicleta o en metro? I think I'd like to go on a bicycle. Yo también. En el descanso juego fútbol. Mi amigo me pasa el balón y yo la pateo. Y si anoto grito ¡Gol! At recess, I play soccer. My friend passes the ball and I kick it. And if I score, I yell, ¡Goal! Yo juego basquetbol. Mi amigo hace dribbling con el balón y me lo pasa. Salto y lo lanzo. El balón hace swoosh. Solo toca la red. I play basketball with my friend. He dribbles the ball and he passes it. I jump, I shoot. The ball goes swoosh. It only touches the net. Cuando regreso de la escuela, le ayudo a mi mamá a cocinar. Mi comida favorita son las quesadillas. Las preparo con queso y tortillas. When I come back from school, I help my mom cook. My favorite food are quesadillas. I prepare them with cheese and tortillas. En Estados Unidos tenemos muchas comidas distintas. Mi favorita es la pizza. Me gusta pasar por un slice cuando regreso a la casa desde la escuela. In the U.S., we have lots of different foods. My favorite is pizza. I like to stop by for a slice on my way home from school. ¡Ay! Se me antojaron las quesadillas. And I think I would have a slice of pizza. Cuando termino mi tarea, mi mamá me deja salir a jugar. En México tenemos muchos juegos, como los trompos y las canicas. Mi juguete favorito es el papalote. Mis amigos y yo corremos y corremos y con un poco de viento volamos el papalote muy alto. When I finish my homework, my mom lets me go out and play. In Mexico, we have lots of games like tops and marbles. My favorite toy is the kite. My friends and I run, and with a bit of wind, we fly that kite real high. Cuando termino mi tarea, me voy a jugar con mis amigos del edificio. Jugamos junto a la escalera de la entrada. When I finish my homework, I go play with my friends from the building. We play by the stairs next to the entrance. Y también en nuestros departamentos. Me gusta ir a la casa de mis amigos a jugar videogames. And also in our apartments, I like to go to my friend's home and play video games. En las tardes suele hacer calor. Para refrescarme, salto en el pequeño río que hay cerca. In the afternoons, it tends to be hot. To cool down, I jump in the little river that's nearby.
En el verano también hace calor en la ciudad. Me gusta mojarme cuando los bomberos abren el fire hydrant y cierran la cuadra. In the summer, it's also hot in the city. I love to get wet when the firefighters open the water hydrant and close the street. El fin de semana voy con mis papás al mercado, que es al aire libre, en un pueblo cercano. Vendemos maíz y tunas, una fruta con espinas que cultivamos. También compramos comida y otras cosas que necesitamos. On the weekend, I go with my parents to the market. It's open air, and at a nearby town, we sell corn and prickly pears. That's a fruit with thorns that we grow. We also buy food and other stuff we need. ¡Ay! ¡Qué fresco comen en la casa de Carlitos! ¿Verdad? Mm-hmm. Yeah, they do. They do eat fresh. El fin de semana voy con mi mamá al supermarket. Ella lleva en su lista cosas como leche, pasta de dientes y jabón. Y yo las voy tachando cuando las metemos en el cart. On the weekend, I go with my mom to the supermarket. She takes a grocery list with stuff like milk, toothpaste, and soap. I cross them off when we put them in the cart. En el pueblo, de vez en cuando hay fiestas que duran 2 o 3 días. En la noche hay cohetes que iluminan el cielo y mariachis que tocan y tocan. In the town, once in a while, there are fiestas that last 2 or 3 days. At night, there are fireworks that light up the sky and mariachi bands that play and play. En mi ciudad, a veces tenemos parades. Las personas marchan por la calle con trajes y uniformes y todos nos reunimos alrededor a observar. In my city, we sometimes have parades. People will march on the streets with costumes and uniforms, and we all get together to watch. En México hay charros que me gustaría que vieras. Hacen acrobacias con sus caballos y sus riatas. In Mexico, there are charros that I'd love for you to see. They do stunts with their horses and rope. Aquí en las calles puedes ver a los break dancers hacer sus piruetas y girar sobre sus cabezas. Here on the streets, you could watch the break dancers perform and spin on their heads. En México tenemos muchas tradiciones, como el Día de los Muertos. In Mexico, we have a lot of traditions, like the Day of the Dead. Mi tradición favorita es ir a las fiestas de diciembre, llamadas posadas. Al final de cada posada hay una piñata llena de frutas. Cuando alguien la rompe, todos nos lanzamos a recogerlas. My favorite tradition are the December fiestas, called posadas. At the end of each posada, there's a piñata filled with fruit. When somebody breaks it, we all dive in and pick them up. Ay, a mí me encantan las piñatas. Yeah, me too. I love piñatas. Don't you, boys and girls? En los Estados Unidos también tenemos tradiciones, como Thanksgiving, que es cuando comemos turkey. In the United States, we also have traditions, like Thanksgiving. That's when we eat turkey. Y Halloween, que es cuando nos disfrazamos y hacemos trick or treat. Pero ahora tengo que dejar de escribir. Mi mamá me acaba de decir que debo lavarme los dientes para irme a la cama. And Halloween, that's when we put on costumes and go trick or treat. But now I have to stop writing. My mom just told me I have to brush my teeth and go to bed. What's your favorite holiday, boys and girls? Tengo una idea. I have an idea. Mi primo debería de venir a visitarme. My cousin should come and visit me. ¡Ay! ¡Qué libro tan divertido! Yes, this was a really fun book. I really liked it. I hope you enjoyed it too, boys and girls. And remember, you can check out this book and many more at the library at EVPL. Yes, EVPL. Hope we see you there really, really soon. Till then, adios, amigos. Adiós, amigas. Yo ya me voy. Ya terminé.
No. Adiós y hasta luego. Adiós y hasta luego. Yo ya me voy. Ya terminó. Adiós, amigos. Adiós, amigos. Bye, friends.